Allora quando dici il portaborse il mio portaborse è la misce che mi sta portando la valigia Ho messo dentro solo un paio di mutande perché è leggerissima Se vado ammianto le ho messe le mutande Allora non solo mi fa fare le scale che io non voglio fare e non posso fare Ci sta prendendo anche la mia valigia Dai non spoilerare tra un po' lo spoileriamo Ce l'hai la canzone? Certo che ce l'ho la canzone se tu mi fai dormire io domani arrivo preparata e fresca Però è una figa c'è domani capito le 5.45 ci svegliamo Proprio perché ci dobbiamo svegliare le 5.45 Ma fammi uscire Ma non è che sto spingendo se sono prima mia Cazzo Michelle Ciao Ciao Grazie a tutti